Jamaica, watch this. Are you really Jamaican, bro? Bro, yuh nuh hear weh him seh? What did he say? All right, I'm from the UK, bro. All right, I've been gone to Jamaica for like Oh, shit. 12. Nigga, are you Jamaican or not? Listen, move your bumboclaat. Don't try this stuff. Man. Listen, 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 bare badness. Whoa, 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 whoa. Weh yuh seh? Oh, shit. So weh yuh seh? What, Kingston downtown? Forward a Love Lane, poster wall. Yuh can't come a my bumboclaat place. Bumboclaat Jamaica. Speak out, Spanish Town. Which part yuh come from? Spanish Town, Jamaica. Which part yuh come from? Yuh see mi? Posty. Mi a real original bad man, yuh hear that? Posty, weh yuh come from? Not only, which part? Yo, not only yuh come go on like seh yuh a Jamaican, but yuh a seh yuh a Jamaican, dandada. How is yuh a Jamaican dandada when yuh not even a Jamaican? Which part yuh come from? Which part, which part you from, bro? Which part yuh come from, pussy? Yuh see that? This don't mean nothing. Bro, yuh keep talking bare shit. Yuh just talking. Yuh just talking.